Suis-je là? Qui dit à ma sœur d'arrêter de sortir de sa chambre? Ma sœur de 26 ans a emménagé avec moi, 29 ans, et mon mari, 32 ans, il y a quelques jours, après avoir finalisé son divorce, perdu son emploi et ne plus pouvoir payer son appartement. On est globalement sur la même longueur d'onde sur tout, mais j'ai un problème avec sa tenue, surtout le soir pour se détendre. J'ai l'impression que ses tenues sont inappropriées. Elle porte généralement des chemises de nuit en soie. Elle dit que c'est son style, ce à quoi elle est habituée depuis des années. Ce n'est pas tout. Elle sort de sa chambre habillée comme ça pour aller chercher de l'eau ou aller aux toilettes, même si je ne l'ai vue que comme ça jusqu'à présent. Honnêtement, je ne veux pas risquer d'avoir un problème avec mon mari à ce sujet. Je lui ai suggéré de prendre un pyjama, mais elle a dit qu'elle ne se sentait pas à l'aise en le portant. Hier soir, je l'ai vue dans la cuisine portant une chemise de nuit violette à bretelles jusqu'aux genoux. J'ai essayé de lui en parler, mais on a fini par se disputer. Je lui ai dit d'arrêter de sortir de sa chambre habillée comme ça, et elle a rétorqué qu'il n'y avait rien de mal à ça. Ce n'était pas comme si elle se promenait nue. Je lui ai dit que c'était chez moi, qu'elle était une invitée et qu'elle devait simplement respecter ma demande. Mais elle a rétorqué que ce n'était pas parce qu'elle vivait chez moi que j'avais le droit de contrôler sa tenue. Puis elle est partie en trombe dans sa chambre.